Khajani takukte bukuksong phaidi jengtini John Phunukjakmani chapter 12 ni kokno sawiman layano. Phunukjakmani eba Revelation bijab wngkha Patmos ni kaisa tui gjarni hao John kaitor bai bijon phunukjagui swijmani bijab. Omongkha Jisu Kristo phunukmani abo se omongkha daktino tamo wngno abo kaitor ni selengrokno phunukna bagui Jisu Kristo no kaitor rwmani abo se. Kristo bini swari no bini seleng John ni thani rohorui abono sirwkha. 91 AD BC o jephru Jerusalem o satok pitok khlaijagui kaitorni bororok satok jagui tongo afro no Iceland prison Patmos o John kaitor bai kwbangma drama bijon phunukjakha. Revelation 1 ni 1 o sao omongkha dakti no tamo wngno abo kaitor ni selengrokno phunuknani bagui Jisu Kristo no kaitor rwmani abo se hwnui. Hake kok wngkha Revelation book ni bebak John bijon nukmani bebak no prophecy eba kok diary mangsi. Bwskang ni salo tamo wngnai abono phunukmani si. Pheba Revelation eba phunukjakmani bijab wngkha bebak no mari eba symbol tei mangtang mangpili mangkaya abo haibai mangno bujokjago. Aboni bagui no Revelation bijab no klaisa ke joto borok explain khlaimanya eba bujiuimanya. Baksa baksa sakni bujima tei explain khlaio. Pheba kaitorni kokno sakni bujima bai explain khlaima bai abo kubui wngya eba tatal explain bai khlaibo kubui wngya. Tamo khe kaitorni phola kwthar simise jongno bujinani chubawi mano. Hake phaidi tini ang norokno Revelation eba phunukjakmani bijabni chapter 12 no explain khlainani chaitogano Bible ni phwrwngmungni bisingtwi. Revelation eba phunukjakmani chapter 12 verse 1 ni simi 4. Afro nokhao omohai wanama singsa mungsa nukjakha. Bwrima khoroksa nukjakha. Bo salno kanjak salno chumjak bini yakung tolao tal bo khorogo khe athukiri chiknui ni motok. Bo batui batui wngui tongkha hake bwsa banani ok sajagui chirikjak. Nokhao omohai tei mungsa nukjakha. Dragon kwchak kotorma masa nukjakha. Bini bokhorok thaisini bokorong kongsi bokhorok matheno muto kaisa kaisa. Bo athugirini kaithamni khaksano bini khitung bai bului nokhani hawa khiklai rekha. Bo batui batui wngui tongnai a bwrima bakheno bini a bwsano chana hwnui bo a bwrimani bwskango bachaoikha. John nukmani o bijono character khoroktam tongo bwrui bwsa tei dragon. Hake phaidi puilano chung o bwrui sabo. Bwrui represent no sinilainai. Bible ni symbol language o bwrui wngkha motha eba kaitor ni bororok no represent khlaio. 2 Corinth chapter 11 verse 2 Paul aro omhai ni sao kaitor haikeno ang norok ni bagui khasugo. Norok wngkha bwrui sikla kwthar hai. Borok khoroksa bai bono kaina hinui ang kok sungmani a borok wngkha Kristo. Paul ni phwrwngmungo chung sawimano mothano bo bwrui sikla kwthar bai surjakha. Kaitorni bororok khe hamjak kwtal tei Jisu Kristo khe chamari kwtal. Aboni bagui no Jisule mothano hamjago hwnui bo Paul sao. Hake Revelation chapter 17 no tei khoroksa baliknaijak bwrui ni kok khurjajak tongo. Abo hunke tatal mothani kokno sajakha. Haipono abono tei ang ulo video snambano. Tabuk a bwsa sabo sinilayano. Phunukjakmani chapter 12 verse 5. Afro a bwrima bwsa chela masa bakha bo sorni raidang bai bebak dophano kok khwnarnai. Tamo khe a bwsa sekjagui kaitorni aro tei bini achuk thayungo tlangjakha. A bwsa chelale bebak dophano kok khwnarinai hini sao. Tei chukna hao kaitorni achuk thayungo achuk rwjakha hini sao. Ke abongkha Jisu Kristo ni kokno se sajago. Tamni hunke Jisu no karui khoroksa phano kaitorni achuk thayungo achuk rwjagyakho. Tei Jisu no karui khoroksa phano bebak dophano busthumui manya. Soitan bo kaitorni achuk thayungo achuknani wansukma bagui no chukno hani simi o hao khiklaijakha. Tamo khe o bwsangkha Jisu Kristo no represent khlaio. Tabuk phaidi a dragon sabo sinilayano. Revelation eba phunukjakmani 12 ni 9 srai srai keno sao a dragon kotor khiklai rohorjakha bo wngkha agini a chibuk bono bebak sungsarno lama korornai bono debil bohuno soitan bohuno bo hao khiklai rohorjakha bini bebak suwari rok bo bobai baksa khiklai rohorjakha. Hunke o bars jengno srai srai sao a dragon tei ke boya bono a soitan Lucifer
kaitorni achuk thayungo achuknani wansugui chukno hawo choba kotor khlaiye hawo khiklai rohorjaknai a shaitan oro tei kaisa kok khurchatai klaio Lucifer puilao shaitan tongmaniya bo khoroksa chukna hawo kaitorni swari okra tongmani phiaba bo bahaike shaitan wngkha tei tamni bagui hawo khiklaijaka Bible swijak tongo Ezekiel chapter 28 verse 17 nung naithokmani bagui belaike kungchokha nung gwnang wngmani bagui nini simungno derarkha Isaiah chapter 14 verse 13 ni siming 15 nung bukha bising bising hai hinai sao ang chukna hawo kasanai ang kaitorni athukiri rokni slai kuchugo ani achuk thayungno songsanai ang hakchal salgra bayo kuthumlaima hachugo achuknai ang chumui rokni slai tebo kuchugo kasanai ang keplai kaitor bai baksa wngnai phiaba nung kthui rokni tongthayo khiklaijaka ahakorni kuthugo khiklaijaka Phunukjakmani chapter 12 verse 7 ni siming 8 Afro chukna hawo choba nanglaikha Mikael bai bini swari rok a dragon bai choba nanglaikha a dragon bo bini swari rok bai nanglaikha haipano a dragon pailiya hake bo bai bini swari rok chukna hawo tei tonjakliya hake chung tabuk sawi mankha Phunukjakmani chapter 12 bwrui wngkha kaitorni motha eba kaitorni borok a bwsa wngkha Jisu Kristo tei dragon wngkha shaitan phaidi tabuk chung Phunukjakmani chapter 12 ni story no waisa explain khlailainai shaitan le chukna hawo kaitorno kebengui choba khlaiye bini swari rok bai baksano o hawo khiklaijaka hunke kaitor bai borokno waisa swkaknani bo khajabkha aboni bagui puila bo ebi bai adomno tatal sawi borok bo songno sumchogo khiklaikha aboni ulo a bwrüimani bwslano waisa dragon chana bagui phaikya ni orosau kok wngkha kaitorni borokni bisingo khoroksa mwthangnaisa Jisu Kristo achaina nai tongmani shaitan le Jisuno butharnani chaitokha a bwrüima salno kanjak salno chumjak hunmani khe bo kaitorni pohorno chumui tongo kubuino tui tongo tamni hunba pohorni represent wngkha kubui bini yakung tolao tal hunmani khe smai kchamni pohorni kokno sajago smai kcham khe pohor lemrwnai bai sursajakha tamni hunba smai kcham wngkha smai ktalni sampli smai ktal hunke clear pohorno ro hake kaitorni borrokni bachamani foundation le smai kcham se hinai abono no phunugo tei o bwrui athukiri chiknei ni motok thupmani ke smai kchamni molo Israel chiknei dopha tei smai ktalo Jisu Kristo ni sagiri chiknei rokno represent khlaio aw hake kaitorni borok le bufuruma thangnaisa ajai phaino hunai kok diari sajakma tei Jisu Kristo no naisingui tonglaimani jefro Jisu ajaikha Judea hani Bethlehemo apro shaitan le Jisu no butharnani bagui bugra Herod no use khlaika Matthew chapter 2 o bugra Herod Jisu Kristo ajaikeno bono butharnani chaitokmani story no chungmano Matthew chapter 2 verse 16 a salka baini phainirok bono bandiwi klangkha hinai sawi mankheno Herod belai kheno jolijakha a phainirok bai sajakma haino a athukiri nukjakmani molromui bo Bethlehem ni tai gana gini ni bisiknei tei bisiknei pungya bebak chela bwsarokno buthardi hinai dagikha phiaba bugra Herod Jisuno butharui de mankha ihi manliya a bwrüima bwsa bakheno kaitorni achuk thayungo achuk rwjakha hinai sao a dragon a bwsano chawi manliya story 1 nugo chung Matthew chapter 2 verse 13 borok thangbai khe imango subraini swari khoroksa Joseph no nukjagui hai hinai saka bachadi jraibe bumano tui ijibo khardi ang kutuldi hinja sak nung arono tongdi Herod o chraino butharna hinai rutuknai aw shaitan le abo haikeno Jisuno butharnani chaitokha haipano bo buthari manliya phaidi aboni ulo johon tam bichon nukha naileinai Phunukjakmani chapter 12 verse 13 bo hawo khiklai rohorjaka hinai sawi mankheno a dragon a bwsa banai bwrüimano rifrikha a bwrüima hasing pan thoro kharui thangka aro kaitor bini bagui tongthai snamka bo aro nokha sal 1260 jora nai tonjaknai ang puilano saka o bwrui wngkha kaitorni borokno represent khlaio hake Jisu Kristo 3 years and half sungsaro ministry khlaimani yagulo chukno hawo kasawi kaitorni achuk thayungo achukmani yagulo kheno shaitan le kaitorni borokno waisa nosto khlainani chaitokha phia Phunukjakmani 12 ni soyo samani nokha sal 1260 days wngkha kaisa kokdiari Bible ni symbolic language o nokha sal 1260 hinmani abo literal meaning ya according to the Bible 1 day is equal to 1 years and 1 years is equal to 1 day
2 Peter chapter 3 verse 8 khajani takhuk bukhurok norok okongno tapokdi kaitorni thani nokha salchano nokha bisi sai hai nokha bisi sai no nokha salcha hai hake tabung nokha sal 1260 hingkangke 1260 years ngnai abong kha kaitorni bororok dark ages ni molo belai ke satok pitok khlaijakmani jorani kokno sajago kok diari sajakmantino abo fulfill bo ongphaikya a period ongkha 538 AD ni simi 1798 AD jora tabuk 1798 no 538 by minus khlaikangke is equal to ngnai 1260 eba 1260 538 AD kha pobugra ingsinai hinai saklaijakmani bisi aproni simino shaitanle jisu charaifuro rom ni bugra herod no jisu no butharnani bagai use khlaima haike roman catholic ni pop songno use khlaika kaitorni borok no satok rinani bagai aboni bagai no 538 AD ni simi 1798 AD period no spiritual darkness bo hinjago Phunukjakmani chapter 12 verse 3 nokhao omo haite mungsa nukjakha dragon ksak kotorma masa nukjakha bini bokorong thaisini bokhorok kongsi bokhorok matheno moto kaisa kaisa AD 538 to 1798 AD ni story silaina sekang phaidi o verse ni meaning no kisa bujilayano oro dragon ni color engkha ksak hake ksak ni represent letamo ksak ni represent engkha sumsok Jisaya chapter 1 verse 18 phaidi chung tabuk thanchake kok salayano hinai subrayung sawo norokni bebak sumsok ksak phano kothor ksa phai kufur ngnai abo belai ksak phano abo khulhai kufur ngnai a dragon ni bokorong thaisini tongo a bokorong ni represent ke habugra Daniel chapter 8 verse 21 te 22 te bokorong ni represent engkha pop eba authority tuinai hake oro a dragon yabri engkha yabri ke hani represent no phunugo Daniel chapter 7 verse 23 tabuk aboni meaning engkha 538 AD to 1798 AD ni molo roman songje area ni authority no tuye borok christian rok no satokmani kok apro satta hani power tuye kaiji authority no tuye christian rok no borok satokha apro papacy song kebono bible pori renani sebrelia je borok roman catholic ni ochai eba priest bosimise ma porinai amolo je sumsok gnang rok jisuno nakar masanya pop father song ni thanisi nakar masano sumsok nakar jakmani certificate rok bo ma payo abo haike shaitanle kaitorni mothano deraroi kaitorni borok no satokha je christian borok ni tatal phurungmung no gosia hunke borok no butharka satokha alongko chopkha haipono amolo kaitorni kokno hamjaknai rok roman catholic ni against protest khlaiba chakha borok ongkha protestant ni reformers rok hinai bo sinijago aborok ni bisingo mung gnang rok ongkha John Wycliffe Martin Luther William Tyndale John Huss te Jerome Song Phunukjakmani chapter 12 verse 6 was hamani aburima haching banthoro 1260 BC nai tonjakmani ke a dark ages ni molo kaitorni borok no satok phano kaitorni kokubuino muthangai naraknai rokni kokno se sajago aborok ongkha waldensis bodol rok borok a dark ages ni molo haching panthoro kharei thangka hake aro pop eba papacy song rutugui manya tuike bible ni kokubui rokno tui tonglaikha Jepro February 10 1798 AD wo Napoleon Bonaparte by Pope Pius VI borok ni samung chayani bagi arrest khlaijago afurno a waldensis rok panthor kunani truk nukjagai phayo abo haikeno kaitor bini kubui borok no muthangka phiaba revelation eba phunukjakmani chapter 12 verse 17 paithakni barso omahaisau a dragon a burimano belaikheno jolijakha hake a burimani tei bosong tongmarok bai nanglaina hinai thangka a bosong tongmarok ongkha kaitor dagi matei tonggui jisu sirimano tei tongnai rok oro o burimani bosong tongnai rok hunmanke o mol paithakni kaitorni kokno tei tongnai bini borokni kokno sao je borok borok kaitorni dagi mungno tuyo te jisu kristo no muthangnaisa hinai gosio kok ongkha jisu ni second coming ngya sakno o mol paithago bo kaitorni kubuino tei tongnai borokle shaitan bai choba ma khlainai te ma khlaibo tong hake khajani takhukte bukhuksong norok tumungno tinini o video no eba o explanation no chachagui tongkhangke norok o video no kwbang khlai share khlaidi te norok ani channel lo katal ongui tongkhangke subscribe khlaina di teibo omo hai bible ni kogrok explanation rok khnanane muchungkhangke puilani sime paithak jora norok o video no nai tongmani bagui norok no belai kheno hambai।